Джы джырэ лъэхъаным фэгъэхьыгъэ зы къэбар горэ къэсӏон, кӏо скӏэрэ. Сирием зао щыхъурэр шъошӏэщтын. Айджы къикӏыжьрэ адыгэ унагъо ӏаджи къэкӏо, Тыркуем къехьэ. Тэ тикъуаджэхэми къадагъэтӏысхьаны фежьагъэх джы адыгэ унагъохэр. Джырэ нэсы сэ зэрэсшӏэрэмкӏэ унэгъуиплӏ къыдагъэтӏысхьагъ. Кӏо унэ неӏихэр ягъотышъухэр ахэмэ ярагъэтӏысхьэх Сирием къикӏыжьрэ адыгэхэр. Кӏо ахэмэ тыгуягъо япшӏэн щыкӏэрэпми, уисыкӏэ Тыркуем ящыӏэн ӏофи щыӏэпми, Тыркуем сыд фэдизи исыщтых, ари скӏэрэп. Ари къин, Тыркуем ахэмэ сыдэущтэу ядэӏэпыӏэщт. Джы кӏо ядэӏэпыӏэхэрэр мы Истамбулкӏэ дэс зыгорэхэр ядэӏэпыӏэ яӏо, сэ зэрэслъэгъурэмкӏэ джы ахэр кӏо адыгэ къуаджэм къыдэтӏысхьагъэхэзы тӏэкӏу ахэмкӏэ гушӏуагъощтын. Ядэӏэпыӏэ цӏыфыхэр къытхэтых, кӏо щыӏэх ахэр, тхьаегъэпсэу ятэӏо ахэмэ. Сэ сэ сызфаер, сэ сигухэлъыр ахэр зыгорэщтэ Адыгэ хэкум, хэгъэгум къэкӏоинхэр ары. Тыркуем исхэкӏэ кӏэрэп ахэмэ янеущ зэрэхъущтыр. Яӏэлэ цӏыкӏухэр сэлъэгъу джы, ахэмэ джы адыгабзэ яшӏэрэп икӏи. Сыд фэдизэ сыадыг пӏокӏэ адыгабзэ умышӏэу ай пкӏэрэп адыгэм адыгэ укъэнэжьыщтмэ. Ахэри кӏо зыщыгугъущтыгъэх, зыщыгугъыжьыщтыгъэх ай исхэ зэхъум Сирием. Тэ Сирием тыщыщ, мыр тэ тихэгъэгу яӏощтыгъ. Заор къикӏыкӏи зыгорэ хъунэ яшӏошӏыгъэпщтын. Ау апэ заор къызерыкӏэ мыхэр ары къырафыгъэхэр. Ахэр джы ихьажьышъущтхэп икӏи Сирием. Тыркуем исынхэкӏи къихьагъэ цӏыф ӏаджи щыӏ яӏо. Зыгорэщтэ мыхэр хэкум кӏожьын фаех, дгъэкӏожьын фай. Анемэ къэсӏонэ скӏэрэп.